Aso Tofi manuia i lo tatou atunuu mo se isi faaopoopoga o tala i nisi o mea o lo o tutupu i lo tatou atunuu mo lenei foi aso. Ua maea le konekarate a le Amepasa o le Malo Saina sa i ai i Samoa mo le 3 tausaga, ia Zhao Zhiliang, lea ua suia nei ia Fei Mingxin. A i se vaega o lana lauga na tauaao atu ai ona tusi taualoa i le Afioga o le Sui o le Fono o le Sui Tofia, le Afioga i Le Mamea Tuiletufuga Ropati Mualia. I se sauniga sa faatautaia i le Ofisa o le Va i Fafo, na saunoa ai Fei, tusa lava pe fesuiai Komesina o Saina i lo tatou atunuu, e le faaitiitia ai le moemitiga ma le faiga paaga na faatumauina e tauala i fesoasoani ma le fausiaina lea o atinae e faatagisia e le Malo o Samoa. Na toe faamanatu e le Afioga i Le Mamea le faiga paaga lenei a Samoa na faavae mai i le tausaga e 1975 i le aso 6 o le masina o Novema, lea ua oo mai lava i le aso. O le aso muamua o le masina lenei, na taunuu mai ai le suiga fou lenei o le Komesina o le Malo Saina i Samoa, ina ua maea le tautua a Zhao Xiaoliang i le aso 7 o le masina o Tesema o le tausaga na tea nei. Ua talosaga atu le Matagaluega o Leoleo i le vaega e pulea tagata faigaluega a le Malo mo le tapenaina lea o se pepa e tuuina atu i le Kapeneta e talosagaina ai le siitia lea o totogi o malu a le Malo ona o le tulaga numera tasi lea o lo o faamavae ese ai le toatele o le aufaigaluega ma suia isi galuega e feoloolo atu o latou totogi pe sili atu foi nai lo totogi o le auaunaga a leoleo. I le tulaga i totogi ma faamanuiaga a le Matagaluega, pe o le sina luitau foi o le galuega lea e i ai nei, e le na ma le laina, o le tulaga i totogi foi o le aufaigaluega, o le isi lena luitau o lo o feagai e tele ia itula faigaluega, ae le o maua foi ni ovataimi a le aufaigaluega. Ia ae e tele ina ia galuega o lo o manaomia ai foi latou. Ia atonu o se faafitauli lena ma o se challenge foi lena mo latou ia i latou foi galulue i totonu o le Matagaluega. O le tausaga na tea nei 2023, na taua e Auapaau e silia ma le 100 alii ma tamaitai leoleo na toe faamavae mai le Matagaluega, a o le toatele o i latou na agai i galuega faavaitaimi. O lau tau matau atu ai, masalo po ua ova atu ma le 100 ia le aufaigaluega ua faapea ona faamavae mai ma le Matagaluega o Leoleo. Taua e le Komesina o le Matagaluega o Leoleo, e le o ausia lava le fuainumera o lo o faatulagaina e tatau ona oo i ai le fuainumera o alii ma tamaitai leoleo o le 1027. O le taimi nei, ua na o le 900, ae masani le tausaga ua mavae e fai lava ma toe palasi i lalo le fuainumera ma toe faaaluina foi se seleni a le Matagaluega e toe faia isi aoaoga ma toe faaulufale isi leoleo ua faauu mai e faaopoopo i le fuainumera ae toesea lava ona o le tulaga i le totogi. Ua tuuina atu se poloaiga mai le Afioga i le Minisita o le Matagaluega o le Soifua Maloloina i le Pulega o le Falemai Tele i Motootua ina ia amata atu i le 8 i le afiafi agai i le 6 o le taeao, o le a loka uma ai faitotoa autu o le pito i luma o le falemai, ae tatala na o faitotoa i le autafa e faaaoga e le aufaigaluega ma tagata lautele aemaise le au tausimai, talu ai le tele o mea faaleagaina o le falemai ma toesea. Seia vagana ua toe faaopoopo nisi o tagata faigaluega e leoleo po, ona toe faia lea o se isi fuafuaga pei ona sa sau ai muamua. Ua silasila foi le Matagaluega o le Soifua Maloloina ina ia faapipiina ni mea pueata e mataituina ai tulaga o faafitauli ua tulai mai o le toesea o meatotino mai le maota gasegase. Ua tuuina atu foi se poloaiga ma se lapataiga mo gasegase uma e taooto i le falemai tele i Ulumotootua, ina ia tautuana ma i latou le tausia lelei o meatotino o le Malo, aua e tua i ai lo tatou atunuu ma i latou lava i so o se taimi e autovaa pe soulufai atu ai foi mo togafitiga. O le tausala Samoa Helani Pearl Kurupu, o se tasi lea o tausala o lo o mataituina pe tulimataia i le tauvaga o le tausala o le kelope o lo o faagasolo. O le afiafi nanei o le a filifilia ai le 20 pito i luga ma faapaleina ai lava ma le tamaitai tausala o le a manumalo. O lo o viia pea e tagata lagolago le tamaitai tausala a Samoa i le lē faatamala i ana tapenaga i luga o lenei fola o le tausala o le kelope. E le gata i lona seiina lea o le sei aute i le tele o taimi, ae na mataina foi lona laei faataupou e aofia i le tuiga ma le siapo, lea na tuufaatasia e le Manaia Event, ae o le tuiga na tuufaatasia lea e Tui Faasisina Corina Seiuli Lee. E ui o se taimi muamua lenei o se tausala mai Samoa i lenei tauvaga maualuga, ae ua lauiloa ana taumafaiga i luga o upega tafailagi i so o se itula ua mafai ona maua ai e tagata o le lalolagi. Ua talosaga mai le kamupani telefoni a le Vodafone Samoa o lo o latou lagolagoina lenei tamaitai i lea tauvaga ina ia o tatou talosia faatasi tapenaga faaiu a lea tamaitai i le afiafi nanei. O tala fou ia mai Samoa mo lenei aso, manuia tele fuafuaga o le a feagai ai mo lo tatou atunuu. Faasoifua ia.